O'ch chi'n clywed hanes Bertywer, Blitz a bydde fel ni, oedd hwnna'n effectio chi o fan hyn? Do, fi o'n i mas yn y cornel mae'n gweld y tân yn obran yn y Bertywer bara. O'ch chi'n gweld na fan hyn? Wel, lawr o'r cornel fyna, a pwys y bost o'n i'n chwilio bach o glaw fyna. Ond yn edrych drawn gywir. Oedd yr awyr yn goch yma. Oedd evacuees yn yr ardal o fwy? Oedd. O le nhw'n bod wedyn? O, bant o'n Llundain ffrai fe? Mae lot o'n nhw'n sefyll yn yr ardal. Oedd gwaith tan nhw wedyn, chymod, o ran hala telegrams neu rhywbeth nôl ati tylwth nhw yn Llundain, oedd e? Wel, o'n nhw'n sefyll mewn tai, so chymod, gyda teuluoedd eraill, wel o'r eini wedyn yn helpu nhw mas siwr o fod. Warach chi gadw gasmasgs a phethau fel ni, lle? O wedd. Do, dwi'n un i dani. Mae'n dal â chi? Hwn. Cario nhw dan i'r ysgol. Ond na fechgyn ifanc rhwng ffordd un wedi bant yn yr yfel. Oedd. Yn y forces, yn yr armi. Wel, cas Benji, fy'n ei prisoner of war. Mae dath cyfan yn ddiflas iawn, chymod yn dy fe. Fel beth yw'n sôn amdano fe am flynydde wedyn.